Tuguchaka na roboti uro tangani kubatakana nechi nyumba echuchai sensemo ya daraja mbili lituko rya Jumapili nigo abarai ao bagendrete kubwatuka obokonyi guchase abantabo emambia yerituko rya rero nigo abisi yomo women rep babwatoka obokonye buna endagera ebirariro gati ebinde ase babolidie onde bwensi obwate omoyo omuya bwogokonya gwesokia na gokonya chifamily echo roboti uruti atoronyore no musaki ito Hesbon Bosire kubatikana amone chiomba echo chanyara kwa bachiko ya ase ensemo area ya daraja mbili litukore Jumapili nigo abisi yomo women debwe county ya Kisii Sidonya Aburi anyara kwa bakago soye okoboko omobuko na gokonya chifamily echo chanyara kwa bachiko tuwa isiko maiga che chiomba chiabo ko yari tuko erio itangani tukoira ne dia serikali ananambia mono na serikali yaito asoko konya abantu ebinte biga byachire gaiga matressing chire maiga yanegaiga ndagera nerororo gokonya abantu abaiga banyoreto omochando bagiretu korengana amona bateneneri koru abisi yomo women rep ni kubanya kwa bayuka SNSMyo abwase banya kwa kwa abantu abo ebintu barachikonya kwa bagotumeka buna enchira emo yokubwata chinguru ende banya kwa kwa genderia amono bugima bwabo naboigo ni banya kwa kuboria onde bwensi olino moyo omuya nyakaba kwa eso igati na gokonya chi family echo kubwatikana nigo chitigalete chitaye iguru asene bana abana basinyiruko na chiskuru kubwatikana buna ebintu byo kwenda eskuru chi uniform chi certificate ni go cyanya to kabachiko ya egento kyabeire egekongumono koira na chiskuru anyora bokonyi boisaine sencha abana nyumba bari ebitabu ebyayete chikaramu ekyayete nonyama makao bona abane to babegete iskuno yanga ya mubereri babegete nero bale nero atuna atangu ya kuwabadilisa nabo baligo bone mechano ndo cheto swete akinya site tulogo tigera tokonyi chuma chetu cyayete spana anya kunyora makanika na kiregento abana barengo bari kwenda school mambi ebintu tawo byayete certificate wengine pote walipo wasikie tu hii maombi yetu hao pia watusaidie maana watu wengine pia hawana hata vitabu wazazi wanalia watoto hawana vitabu hawana chochote wengine hawana hata nguo naboigo abantu abo ni banyako bagwesoka na kumwakira omo women rep Sidonya Aburi mbia mono ase okobanyora chinga kicho bokongu obonene bunga buno boiga nambia mono abere no mogoke kera mama county araira abantu abamabera obarete chimatrisia mayene nyumba chifine cyagiyete cyonsi chikaunzo 60 abantu ibintu byagiyete nyumba byonsi ora yondora kuneke mune mama county akolire nera inyura abantu abekero bokonyo bae buna bono bagi kya bane skuru ya igoirwe ebikoro to kibagi binte byonsi biyerete nyumba iwona ale kwa kila kitu kikaisa hatuna chochote hata kukula ni shida hatuna kitu chochote hatuna tumeraa kwa majirani kwa sababu hatuna msaada wote lakini sasa nimeshukuru kwa sababu ya mama county ni mama wetu ambaye anatukumbuka hapa Kisii county namshukuru sana bate bambi yamono asumo na mama county Sidonya toto dokomote yaenda gutwara moyo ibo gokonya next time tumonyorete no tomitereko kutoka daraja mbili mwenye alichomekewa manyumba ndio mimi hapa sasa nimeshukuru sana kwa sababu kwa yale yote mmetenda Donya nashukuru sana kwa msiache kuwasaidia kitu ya kwanza ni kuwasaidia hizo zingine zitakuja baadaye ya MSA ya mangana yakoru abisi yomo women rep county ya Kisii gotoka bogatakati bomo chiobosongo eriane ni gonkuru kwa Hesbon Bosire.